Nukra. Yang aku, aku lagi. Sama. Gana tang tisana ba? Ari obo se video. Debbarma bwrwi khaijabai tei Debbarma ni tini bo wago tiyo khana. Tongthai to khai dono ayang, ayang dono khakchang laijak ta. Borok lama chongmani bazar tongkha yang hinso. Kaisa tani go, kaisa tani borok. Tamsimani? Sukla. Sukla Das, Sukla Das hini kaisa wngo abo Kolasoli ni phu. Bo phaiya khwnwi o bwrwini nogo phaiya khwnwi wngo kha phung. Didi, wngo body, body hinwi khwnwi wngo sankha phung. Bo khai to thokpai o sao, chwng je khanamani. Thokpai ya khwnwi wngo kha, hwnkhe thangya khwno kanwi o bini buphang chwngni nokno tongo, hwnkhe didi, didi, body, body hinwi thamani. 2 minute abo hai 5 minute rok tongkha bo nirai serai, hwnkhe kanani borok thangya khwnwi sungwi kha phu, wngo mane tamo nirai serai borok khanamani. Hwnkhe thangya khwnwi nugwi kha hinta je borok ei obostha wngjak. Hwnkhe nugwi ya khwnwi borokno ah jagano romkha, romya khwnwi gana gini borok phaibai ya khwnwi iko ta jotono sai manbai kha atwita. Hwnkhe abono tei borok le tamoni bagwi kasu? Tam bobo hai mane bong borok bujago hinda kasu naki bobo hai? Bongni borok bujago hino kasu o, borok tabuk ulta si abo hai kok sai tongo hwnkhe to bongni borok no kasu. Sama rok khna. Khana ma kaidi ko bong borok no prai rang sek narogo, omo hai khaio, gari ni ongkhoi mane hinoi narogo, abo hai rok hinoi borok onek kisu kok sawi tongkha ta. Kintu kubui patimung tam twiya na? Kubui patimung ekbare atwi ya, ang simi ya, chini sara Srirampur je tongnai chwng jotono sungwi nai mano, norok apni song tongo, jotono sungwi nai mano. Abo main hwnkhe romphre mani twi abo mane bo phungni phungtam rok bujak khna ta na? Emne to aswk rok buya phungni phungtam. Ako jotono kaisa jolimung tong bwle na, kaisa borokni nukhungo habwi kaisa mahai wngkha khe to lep sep khaijak khe to jotono kisa jolimung phaio. Abono twi borok ulta bujui tini lahar kasu. Atwi no, emni khe lahar kasu tanai bo chini borok khorok bujak rok biyang biyang bujak kha. Emne chwng je khobor khana mani hinkhe to hal hai o bujak kha hin khana o. Chini lambugo bo kaisa onek boyosko borok rok bo bujak kha hino, bike bo kainwi kaitham sokjak kha hin khana o, para para bo hapjak hin khana o. Chini yang bo phai tongo hin khana o, abo no tini uko chwng bo kaisa chini sakni rokha khaina bagwi chwng bo rama rogo ma bwchawi ma tongkha, satung para para. Taisingo SP rok phaile tam rok sa? SP phaimale bo kunu si salangya bwle, emne aswk borok kunu si kok salangya, aro thangkha thaising o check post tongo chini, aro kaisa check post o thangbo thangkha, kunu kok aswk sanani naiya borok, kok bo khulukya. Hingke obo hai rape jodi khaijak tongkha, hingke abo ki chaman da kwlai na chaya kwlai o? Abo to, abo already chaya ni line si abo. Agi bo chini o Biswajit song abai khe buthajak tongo, abo to rape khaimani hai no kaisa borok no tok phrewi bu phrewi buthamani hingke abo rape khaimani soman no. Aphuru bo chwng ta protect wngo manya chini, tabuk bo chwng kunu kisi si manya, ulta si chini borok bujagwi tongo. Abo tam khe bwtwi khe wngma kha bai no. Chini bo kunu ain kwrwi ja, kunu ekta right kwrwi ja. Abono twi tabuk nongni o kami o bobo hai situation rok tabuk? Situation khai to motamuti normal no, emne kisa wngjak no. Hai chini para ni si kisa wngjak hwnkhe ba uttejona kisa tongnai no abo swabhabik. Dara nung khai? Ang khai এটা তো আমরা জানি না তো, স্যার। CRPF রাখছি আমরা, এটা রাখতে হবে তো, পুরো ক্লিয়ার করে CRPF রাখছি আমরা। জানি না দেখে। আমরা ক্লিয়ার করে আইছি তো। এখন ক্লিয়ার করে। না, লাম্বো তো ক্লিয়ার হইছে না তো। আরে আমি নিজে এখন আইছি না, লাম্বো তো এখানে ফোর্স রেখে আইছি, CRPF আছে, সব আছে, লাম্বো ক্লিয়ার। लाम्बू क्लियर है। वहाँ हमारे एडिशनल साहब विनोद देवर्मा जी, सारे क्लियर है। अभी आप लोग इकट्ठा होंगे ना, तो वो लोग फिर इकट्ठा होंगे। तो आप लोग डिस्कस कर रहे हैं। लेकिन सर, ये तो रेपिस्ट का केस है, लेकिन फांसी होना चाहिए जे रेपिस्ट किया है। लेकिन रेपिस्ट के लिए वो लोग क्यों इतना प्रोटेस्ट किया है? Tamsi mani? Sukla Das, Sukla Das hini kaisa wngo abo Kolasoli ni phu. Bo phaiya khanai o bwrwi ni nogo phaiya khanai wngo kha phung. Didi wngo body, body hini ya khanai wngo sankha phung. Bo khai to thokpai o sao, jung je khanamani. Thokpai ya khanai wngo kha, hingkai thangya khano kanai o bini buphang jongni nok no tongo, hingkai didi, didi, body, body hini thamani 2 minute abai 5 minute rok tongkha bo nirai serai, hingkai kanani borok thangya khanai sungoi kha phu, wngo mane tamo nirai serai borok khanamani. Hingke thangwi yakonwi nugwi kha hinta je borok ei obostha wngjak. Hingke nugwi yakonwi borok no ah jaga no romkha, romwi yakonwi gana gini borok phaiwi yakonwi iko ta jotono sai manwi kha atwita. Hingke abono tei borok le tamoni bagwi kasu, tam bobo hai mane bong borok bujago hinda kasu naki bobo hai? Bongni borok bujago hino kasu o, borok tabuk ulta si abo hai kok sai tongo hingke to bongni borok no kasu. Tini sama rok khna? Khana ma kaidi ko bong borok no prai rang sek narogo, omo hai khaio. Gari ni ongkhoi mane hinoi narogo, abhai rok hinoi borok onek kisu kok sawi tongkha ta. Kintu kubui patimung tam twiya na? Kubui patimung ekbare twiya, ang simi ya, chini sara Srirampur je tongnai chwng jotono sungwi nai mano, norok apni song tongo, jotono sungwi nai mano. Abo main hingke romphre mani twi abo mane bo phungni phungtam rok bujak khna ta na? Emne to aswk to buya phungni phungtam. Ako jotono kaisa jolimung tong bwle na, kaisa borokni nukhungo habwi kaisa mahai wngkha lep sep khaijak khe to, khaijak khe to jotono kisa jolimung phaio. Abono twi borok ulta bujui tini lahar kasu. Atwi no, emni khe lahar kasu tanai bo chini borok khorok bwswk rok biyang biyang bujak kha. Emne chwng je khobor khana mani hinkhe to hal hari o bujak kha hin khana o. Chini lambugo bo kaisa onek boyosko borok rok bo bujak kha hino, bike bo kainwi kaitham sokjak kha hin khana o, para para bo hapjak hin khana o. Chini yang bo phai tongo hin khana o, abo no tini uko chwng bo kaisa chini sakni rokha khaina bagwi chwng bo rama rogo ma bwchawi ma tongkha, Satung para para. Nge taisingo SP rok phaile tam rok sa? SP phaimale bo kun si salangya bwle, emne aswk borok kun si kok salangya, aro thangkha taisingo check post tongo, chini aro kaisa check post o thang bo thangkha, kunu kok aswk sanani naiya borok, kok bo khulukya. Hingke obo hai rape jodi khaijak tongkha, hingke abo ki chaman da klai na chaya klai o? Abo to, abo already chaya ni line si abo. Agi bo chini o Biswajit song abai khe buthajak tongo, abo to rape khaimani hai no kaisa borok no tok phrewi bu phrewi buthamani hingke abo rape khaimani soman no. Aphuru bo chwng ta protect wngbo manya chini, tabuk bo chwng kunu kisu si manya, ulta si chini borok bujagwi tongo. Abo tam khe bwtwi khe wngma kha bai no. Chini bo hai kunu ain kwrwi ja, kunu ekta right kwrwi ja. Abono twi tabuk nongni o kami o bobo hai situation rok tabuk? Situation khai to motamuti normal no, emne kisa wngwajak no. Hai chini para ni si kisa wngwajak hingke ba uttejona kisa tongnai no abo sababik. Dara nung khai? Ang khai hambai prothom bono media rokno. Emne khai chini oro kaisa prothom phuru o je miya o horo kaisa gothona wngkha abo. Bini nogo bo bini je bwsai hinjaknai bo o yang NCC route o duty tongo. Hingke duty tongmani yago prai hor 10ta da 11ta rogo phaikhe phuo wansa khoroksa da hin khoroknwi emne khe to manjak khe khoroksa no. Hai phano bono lombai yakhano wngwi tini kha, bono rape khaikha wngkha bo niji bo gosijak. Apni songni koyekta wngo chini wngo media rogo bo nukjakha abo chwngbo nukha. Atwi khe wngkha ta hingke tabuk naidi chini Tiprasa ni bosongni borok chini Tiprasa no abo hai wngo khaijago, rape khaijago wngo jago tabuk wngo chini yang Halhari hinjak tei wngo Panbua yango Lambu Sora ah jaga rogo bo bongni mane boni gunda bahini phaiya kheno iko bike rok sokjakha, borok bujakha, Bagesri rokni je Halhari tini do Halhari bazar bar aro phaitani aroni borok bo bujakha hin khnao. Tini da? Tini ekbare tini borok je somoi wngo rasta wng lama obrod khai phuru borok rebo twi phaio ayangni borok rok chini Tamno Tiprasa. Twi le borok lama kasu ba? Emne khai to o borok khai to abo ulta hai se abo chwngni je chwng je thangwi bong oro chwng nugwi phaikha chini para bai chwng naibo phaikha. Hingke tabuk borok ulta si aphai kok sai tongo hingke to chwng tam sanai emne khai to chini wngo, wngo nono chini oroni borok nono rape khaijagwi wngo jagwi tabuk teisa borok se ulta aphai protest rally khai tongo ei khai tongo hingke to chwng tam khainai tabuk chini borok already se bujakjak prai dogan pat khibi chini Tiprasa emni se kwrwi borok ni wngo rok bujagwi yakhonwi hingke tabuk baksa dogan pat khibijak. Mangso phalnai tongo, baksa je bebsa khainai rok bo yakarwi ma khalbaikha. Iko abohai oroi poroi wngjak ta chini tabuk. Srirampur simi ya, prai Panbua, Opraskhor, yango Bagaisiri, yango Lambu, aphai jotono oroi poroi wngjak. Puila tamo wngmani ba tamno twi le obo amswk tini tungphlana nangkha abo? Puila khai atwi no je o kaisa wansa सभी एरिया में हर लोकेशन पे हमारा पुलिस की party fix picketing लगी हुई है। सर, क्यों आज? मैं ये बताना चाहता हूँ आपके थ्रू कि कहीं भी गैदरिंग करने की ज़रूरत नहीं है, कहीं भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हर जगह सिचुएशन पीसफुल है, कोई भी कहीं अटैक नहीं करेगा, कुछ नहीं होगा, हर जगह पुलिस प्रशासन। सर, क्यों प्रोटेस्ट हो रहा है आज इस धोलाई डिस्ट्रिक्ट में? नहीं, प्रोटेस्ट कहीं नहीं हो रहा। ये मैं बता रहा हूँ कि कम्युनिकेशन गैप था कि कुछ लोग अटैक करेंगे, कुछ लोग आएंगे, वो ऐसा कुछ भी नहीं है। उनको डर था कि इधर इस साइड से आ रहे हैं, इस साइड को डर था कि उस साइड से आ रहे हैं, लेकिन दोनों पार्टी से बात किया हमने, दोनों को साथ बिठा के बात कर लिया। अभी सभी लोग डिस्पर्स हो गए, आप भी देखा होगा, और डिस्पर्स हो जाएंगे। आप भी थोड़ा मीडिया के थ्रू बताएंगे कि सभी लोग डिस्पर्स होकर अपने घर चले जाएंगे, सब पीसफुल है, सभी पुलिस का लगा हुआ है, ठीक है? Okay, thank you sir. सभी एरिया में हर लोकेशन पे हमारा पुलिस की party fix picketing लगी हुई है। सर, क्यों आज? मैं ये बताना चाहता हूँ आपके थ्रू कि कहीं भी गैदरिंग करने की ज़रूरत नहीं है, कहीं भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हर जगह सिचुएशन पीसफुल है, कोई भी कहीं अटैक नहीं करेगा, कुछ नहीं होगा, हर जगह पुलिस प्रशासन। सर, क्यों प्रोटेस्ट हो रहा है आज इस धोलाई डिस्ट्रिक्ट में? नहीं, प्रोटेस्ट कहीं नहीं हो रहा। ये मैं बता रहा हूँ कि कम्युनिकेशन गैप था कि कुछ लोग अटैक करेंगे, कुछ लोग आएंगे, वो ऐसा कुछ भी नहीं है। उनको डर था कि इधर इस साइड से आ रहे हैं, इस साइड को डर था कि उस साइड से आ रहे हैं, लेकिन दोनों पार्टी से बात किया हमने, दोनों को साथ बिठा के बात कर लिया। अभी सभी लोग डिस्पर्स हो गए, आप भी देखा होगा, और डिस्पर्स हो जाएंगे। आप भी थोड़ा मीडिया के थ्रू बताएंगे कि सभी लोग डिस्पर्स होकर अपने घर चले जाएंगे, सब पीसफुल है, सभी पुलिस का लगा हुआ है, ठीक है? Okay, thank you sir.